Славян ҫырулӑхӗн кунне халалланӑ уяв лаптӑкӗсенчен тепри Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Унти кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ пирки Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче славян ҫырулӑхӗн уявне паллӑ тӑвасси ырӑ йӑлара. Студентсем ҫак кун тӑтӑшах тӗрлӗ конкурспа конференци, уҫӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вара уяв ячӗпе вӗренекенсене Чӑваш патшалӑх академин симфони капелли саламларӗ. Концерта халӑхсем хушшинчи конкурссен лауреачӗ Илья Алексеев уҫрӗ. Уяв концертне ертсе пыраканӗ Екатерина Александрова яш-кӗрӗме Кирилпа Мефодий апостолсем ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Ҫак ҫветтуйсем славян ҫырулӑхне пуҫласа яракансем пулнӑ. Вӗсем 863-мӗш ҫулта азбука шутласа кӑларнӑ. Вӑл паянхинчен самай улшӑнса тӑрать пулин те унӑн пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк. Ҫакӑ уява эпир кашни ҫул хатӗрленетпӗр. Ҫӳретпӗр тӗлӗрен шкулсем тӑрӑх. Турӑ евӗшлӗ пирӗн юрӑсем пур, вӗсене юрлатпӑр тӑтӑшах эпир. Тата чӑваш халӑх, чӑваш музыка пуҫласа яракан композиторсем пирӗн программӑра. Тата ачасем валли пирӗн юрӑсем нумай. Тата вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем, вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑрҫӑна халалланӑ юрӑсем пирӗн пур. Палӑртмалла, академи симфони капелли университетра унччен те концертсем йӗркеленӗ. Ҫамрӑксем артистсене яланах хаваспа йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уявсем питӗ кӑсӑклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Юрӑ-кӗвӗпе киленнипе пӗрлех студентсем ҫӗннине нумай пӗлеҫҫӗ. Паянхи концерт питӗ килӗшрӗ. Чӑнах та питӗ илемлӗ юрлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек концертсене эпӗ хулана килсессӗн нумай кайса курнӑ. Ҫакӑн пек концертсем мана яланах хавхалантараҫҫӗ. Вӗсем юрлани, хӑйсене мӗнле тытни мана чӑнах та питӗ килӗшет. Ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑл-туйӑмсем ҫуратать. Ҫакӑн пек концертсене ҫавӑнпа та час-часах ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Эпӗ чӑваш тата вырӑс филологипе журналистика уйрӑмӗнче вӗренетӗп. Эпир чӑваш филологӗсем ҫакӑн пек концертсене ҫӳреме тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн тесен ку концертсем пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тӗслӗхрен, паян акӑ славян ҫырулӑхӗн уявӗ иртет. Ҫакна май эпир тӗрлӗ пултаруллӑ ҫынсен вӗсен мӑнаҫлӑ сассисене илтсе чӑнах та чун-чӗре савӑнать, чун хӗлхемне хускатаҫҫӗ вӗсем. Ача-пӑча кӗввисем те уява илем кӳчӗҫ. Студентсем артистсемпе пӗрле хаваспах мӗн пӗчӗкрен юратнӑ юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.